Acḥal yeṣɛeb fell-aɣ d akken ad naru neɣ ad nessefruri ameslay zdat win yettaznen ameslay, wacḥal yuɛer fell-aɣ d akken ad nnadi lmeɛna n wawal zdat n win i ineǧren tiregwa n wawal. Deg tegnatin-agi i tuɣal tajmilt icebḥen s waṭas i uḥeddad n wawal Karim Tizuyar, u d tajmilt deg i ttekkan aṭas inaẓuren, ma drus 20 yicennayen. Un artiste, akka yenni ttḥibbin akka lɣaci, parce qu'il leur a donné kullec seg wul-is. Yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. En plus, lehdur i d-yenna, acekkeṛ i d-icekkeṛ akk, asen-yenna ayen i k-nexdem drus. Yesɛa le style d agla-s. Ur yesɛi, ur yettmit ara, ur yesɛi ara l'imitation, yesɛa un style propre à lui. Donc, d ayen i yeqqimen yeǧǧa, yeqqim, ad teqqim i lebda, yesɛa leḥwayeǧ qqiment, reṣṣant. La seule preuve, c'est que le monde qui est venu, avec plaisir, et ça dénote une simplicité, une manière d'être, et puis il a bercé comme ça toute une génération comme ça, avec ses chansons, avec, voilà, on peut pas gagner plus que ça. Je suis très touché par leur présence. Très touché. Inchallah, toujours akka. Voilà. Ad d-irnu Rebbi lxir ɣer zdat. Ɣer temdint n Leqṣer, qerben-d idurar, warzan-d aṭas n yimesdurar, wa d luluf n yimdanen i d-yusan sya u sya, i wakken ad walin Karim Tizuyar, wa ad smeḥsen s telqay i yitran n tutlayt n tmaziɣt, wa d wid i s-yerran tajmilt. Beddemma, wa bla ccek, d tajmilt ara yeqqimen treṣṣa deg wallaɣ n wid iḥeḍren, wa d wid yettmeḥsisen lfen zeddigen. Nefreḥ mliḥ mliḥ. L'association des associations de l'amitié, on s'est promis la réussite. Et alhamdoulilah, on peut dire on a réussi. Quand tu vois des familles, usan-d, les gens, enfin, les yettḥibbin. Quand tu vois Karim, yefreḥ aṭas, aṭas. Nusa-d si Lburǧ Buɛrariǧ, nusa-d tteswiya n Karim. Nettmenni-as, inchallah, teɣzi n leɛmer. Ulac afennan i iɛeǧben akka am Karim. Zik, zik nekk ttḥibbiɣ Karim, usiɣ-d ɣur-s. Tuɣac-is tizedyanin, tiḥninanin, ulac acu ay d-rnuɣ. C'est un chanteur ancien parmi Takfarinas. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer, inchallah, ṣṣeḥḥa d lehna. C'est quelqu'un qui a donné beaucoup pour i tmaziɣt, i Leqbayel. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer, inchallah. Cfiɣ zik, lmeɛna i tasarut. Qeṭṭun-d lɛibad s wawal ɣer widak ifehmen. D ameslay ẓidan, d ssyasa d-iɛemren taḥanut. Karim Tizuyar, ɣas ulamma teǧǧa-t tezmert, meɛna yeṭṭef dima di tama n Yillu, wa bla ccek, wid iḥeḍren rzan-d ɣer dayi, ssaramen-as ala ḥellu. Labeɛda atan yessewjad 10 tizlatin timaynutin yetturaǧun ad d-ffɣent deg wussan i d-iteddun.